Membru Parlamentu Nasionál husu Ministériu Edukasaun atu rekruta timoroan ne'ebé hasai kursu iha área edukasaun nian ba manorin-na'in. Deputadu bankada CNRT, Marcos Martins, liuhusi intervensaun iha plenária Parlamentu Nasionál, husu ba Ministériu Edukasaun atu aselera prosesu rekrutamentu ba profesores sira, liga ho eskola barak mak daudaun ne'e menus hela manorin-na'in. Maibé nia rekomenda Ministériu Edukasaun tenke rekruta sira ne'ebé akaba ona sira-nia estudu iha área edukasaun nian, tanba timoroan barak mak seidauk hetan oportunidade atu hanorin. Profesór sira atu bele responde ba nesesidade menus profesór iha eskola-eskola sira hotu. Liuhusi prosesu rekrutamentu maka sai, maka fó oportunidade ba ita-nia oan, ita-nia alin graduadu iha área edukasaun sira hotu. La'ós liuhusi prosesu voluntáriu i asina kontratu ne'ebé maka ba ema ita-nia oan balu la prenxe rekizitus edukasaun nian. Ho nune'e apresia ba Ministériu Edukasaun ne'ebé maka loke prosesu rekrutamentu hodi nune'e bele fasilita ita-nia oan sira ne'ebé graduadu iha área edukasaun. Segundu, ami hakarak Antes ne'e, Prezidente Júri ba Konkursu Públiku Bolsa Kandidatu Anita Tavares dehan, rekrutamentu ba profesores sira-ne'e atu responde ba eskola balun ne'ebé sei menus manorin-na'in, tanba barak mak termina ona sira-nia kontratu. Bainhira prosesu ne'e finaliza, Ministériu Edukasaun sei identifika eskola hirak ne'ebé sei menus profesores, nune'e bele koloka tuir nesesidade ne'ebé eskola iha. Portantu, profesores kontratadu hamutuk 1000 resin mak termina sira-nia kontratu iha Dezembru, loron 31, tinan 2023. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.